Fanya satu aja. Oh, Fanya jadi dua ketuk. Fanya kan soalnya. Dua ketuk. Dua ketuk. Fanya down. 3/4 kan? Lihat dari lo gimana? 32 ke depannya.
Salam. Jauh-jauh persawaran. Parhalado HKBP Sentosa, Samarinda, Pasahaton, selamat datang, dohot selamat beribadah. Susude ruas nihuria naro mandohoti, parminggota sadarion, parlobi di ruas nihuria na nawad dope, parjul sahali madohoti parminggonon, di garejon, ramahita majahahon, ramahita majagahon, hatomanan ni parminggota. Tabongon ni pa parsaurata, dohot Tuhan debata, di bagasan dame, dohot las niroha, mare de mahita. Mar hite-hite guar ni di bata ama,
dohot guardi anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot guardi to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Akka di boto hamudo namakkorhon habay ko nirohado pangujunan di haporseona. Alay ikon adong do ulaon nang sudenggan di habengetoni. Asa tung tang situtu jala si sadok hamu. Aka na sahurangan manang aha. Martua do naposo na mangulahon si sangoni idapot tuan na di haroronay. Haleluya. Martangyang mahita, ali di bata aman dan di Banua Gijang, puji-pujian hasangapon dot hamolateon, kusoboh kami tuho, marningot silelehomi nabalgay tuhami jolma na di pagdangulanon, ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian Banua Gijang alani hami. Gabinadagol lo imana jalan apogos, ola tubuh ibana di baran Bethlehem asama mora hami. Sairajai jala togu-togu hami marhite hide todim. Asalam huida hami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen. Mari demaita. Puji pada batu rasakan pasanganmu merdu. Puji akaruradu akaruru katimu rohmu sedih memujimu. Nangiti nama saya hembang, bintangi nama saya torang, Om Budi nama susuk-suk, usang apon ho udi kote. Tung sulutu ningang, nama budi Tuhan, dosaku gugurin nunggu lupa sungguh ku di ujung minggu luku suiku jiuku. Tangihon ma patik ni debatan di minggu sadarion, ima sian patik perjolo, dohot lapatan na. Ahu do Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Dia do lapatan ni odo, ikon ubia rohata jala humolong jala upos, mida debata, asa mida nasa na adong. Atong, rak mahita mangidogogo tuado upani debata, lau mangulaw na humbar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na humbar tu patik ni. Amen. Mari demaita. Lord
tatopoti madosat tanda godangi diadopan di debata martang yang mahita. Ale tuan debata nabadia jalana bonar. Para si roha jala partaluk ni roha jalana basar doho. Sai marpunglahi maroham midahami dibahani sese sama sude dosa nami. Dangadong nahupang sahok kami dukon ni asini roham. Hati goran na dipatupani anak mudo na nahupang sahok kami tujolom. Dibahani pasonang jala apuli mahami akana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga diri bata tarengot tu hasesani dosata. Aidang adong imbar nii. Ay salhu do pardosa jala hurangan mardopon hasangapon ni debata. Alay akan aga bepitor. Binahin ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata. Bahen habangsa parasian. Marhiti-hiti haporseon ni mudarna. Hasangapo man di debatana di gijang. Amen. Mari demaita. Hatani debata nagabi epistel di mingguta sadarion tersurat di Efesus sada ayat 1 ayat 6 tajahama marsikat soring pinuju ma debata amani Tuhan Yesus Kristus naung upasu-pasu tuhita ragam ni pasu-pasu portodion sian badua gijang di bagasan Kristus. Ditodohiat-dohita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus asa tu ibana mangihuton halomoan ni rohana. Ido sahana martuado nato mangihon hatani debata
jala naupeopsa. Amen. Mari demaita. Oh Jesus, Ta tidak koma haporsotai songon na hinay tidak ko songon na hinay tidak ko ni dongata sa porsyon di sa dok pertubion rak mahitaman dok. Au porsia di debata Jehova ido ama pargugu na so hatudusan na tumo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai iman na tibuhon ni si Maria nagabe-gabian si Anton di Porbadia andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumam na bernit di panghun ni si Latus na mate tarpajal lo imana di hau pinar silang na tuwa lumuturu dungi tanam mengguli dar petuluhon na manaik tu surgo lahun dul siamu ni depata Jehova amanai pargugu na sohutu di simay mana pameluk sugot tu tanoon manghumi halak na mengulu doh na mate. Au porsea iton di Porbadia jalarong sada huria na badia huria atau paniala Kristen akan na badia doh dihasain dosa doh dihatain na mandok mulak mengulu do sohot danging anak nang mate dohot dihongoluan na sorasuda. Amen. Tabegema tikting namasa dohot nanang pamasaon di huriata di bagasa minggon lasu diuduti ma tangyang pangodianon. Salam. Titing ni huriata HKBP Sentosa, Resort Sentosa. Minggu dung Natal, setelah Natal, Minggu Sadarion tanggal 31 Desember 2020, topi Minggu Jehova do partogi jala mual ni olopolop. Hobar tu data na masuk di huriata, torop ni ruas na marulang tahun di bagasan Minggon gudang na opa pulono palak, hata ni debata ima na tarsura di poda Tolu ayat 2 songonom mahatan itu hatta ai tabani do diho gajang ni ari-ari doho taun ni ngolum doho dame tusude na ruas ni huriatta na marulang tahun di pasahat hamima selama ulang tahun panjang umur sai debatama nama dongani uhud nama masumasu. Poin na paduahon, anak lahir,
Nah, di hari Selasa tanggal 26 Desember 2020 di basa-basa hotu hatta sarada dana boru di keluarga S Raja Guguk inang boru huta barat. Hipas duda danaki suak songoninang natoras nape. Nasida maringanan di Labusiam 5 nomor 30 Blok B Bengkuring masuk sektor Onom. Poin na patuluhon berita duka cita. Nunga marujung ngolu amata butar-butar di habaluhon inang borusitorus ima sektor 5 na di hari Sabtu tanggal 30 Desember 2020. Jala di bagas sadarion dipatu pada permingguan di bagas ni keluarga na berduka. Ni uluhon ni amang padita Lubis dohot parhalado sektor 5. Jala tabom ma ditangyang ta anggia ma keluarga hatop tarapul. Nah berikut kebaktian akhir tahun sadarion berikut jemaat pindah mamuka sadarion pindah huria ma keluarga Ade Chandra Elsa Pardamian Simajuntak inang Ibu Ruth Hana Claudia Manurung Rabdohot danak bawa pindah tu huria KBP Balikpapan Baru Resort Balikpapan Baru Distrik 27 Borneo. Maringanan nasida di Jalan Bengkuring Raya Tulu Blok D nomor 25 Sempaja Samarinda Utara masuk sektor Onom. Poin na mangihut kebaktian akhir tahun sedarion pukul 10.00 wita tapatu papar pengabodari ujung tahun 2020 ria mahita madohoti perminggoni. Nah berikut poin na papituhon kebaktian pergantian tahun pukul 00 wita Jotang hami mahamu ganum ruas ni huria HKBP Sentosa Samarinda patupahon acara tahun baru keluarga di Bagas Tabe. Acara Boy Mata Jalo sian situa sektor Tabe. Namangihut kebaktian tahun baru. Marsogot Senin tanggal 1 Januari 2024 tapatupa ibadah tahun baru 2024 perminggota masuk pukul 10 wita. Namangihut keputusan rapat huria. Hobartu haputusan ni rapat huria. Na di tanggal 10 Desember 2020 nasalpu. Ganup akanang di totopon di rapat ni huriata. Tapuk kamasian minggu sedarion. Poin na terakhir. Laporan keuangan Minggu tanggal 31 Desember 2020. Penerimaan huria 45% non sentralisasi 59.286.165. Pusat 55%. 66.110.250 rupiah. Pembangunan 5.110.200. Kategorial 10.830.000. Pengeluaran Puria 8.506.500. Pusat 66.110.250. Pembangunan 570.000. Kategorial 21.410.000. Saldo kas ni huria per 30 Desember 302.925.754 rupiah. Saldo kas pusat per 30 Desember 0. Saldo kas pembangunan per 30 Desember 10.554.125 rupiah. Saldo kas kategorial per 30 Desember 1.220.000. Jumlah saldo kas keseluruhan
722.700.930 sia. Almanak pilihat tahun jadwal Natal jadwal organis dohot para kantor dohot titing para pengon boy ma taida di lembaran di titing nong adong di share. Tungunima titing di huriata marsada mahita di bagasat tangiang martangiang mahita. Maulia tema do puji-pujian di pasah rohanami tujulum nabedei ali Tuhan di bagasan kesucian nami. Nah saya tong madongan ni hami ali Tuhan. Pasahaton patari paruk ruas ni huriam. Boy sahat tu garejaon di bagasan hagi pason na siyakoy. Ali Tuhan nami sude panggulmitan ningulu nami hupasat tami matujulum nabedei. Saya homa na mangurupi na madongan ni hami sa luhut na ali Tuhan. Ruas ni huriam na dong di HKBP Sentosaon. Sian sektor sara sa tu sektor walu. Saya pargugoy mali Tuhan akka ruas ni huriam. Ruas danak na poso remaja na magudang. Saya pargugoy ma sa luhut na ali Tuhan. Tangam muna beri mo pasat tami sudir ruas ni huriam. Buwan nami do ali Tuhan na maragami akka di ruas ni huriam ali Tuhan. Ima ditikyon nang dibasa-basahon asin roham sa dana di keluarga es Raja Guguk Inang Buruh Huta Barat. Tong hodo ali Tuhan na mga lodat danaki. Las lema kahipason di keluarga ali Tuhan. Jala marlas ni roha na sida. Lumubi madina nami ali Tuhan. Saya tabay mahipason di nanami. Ali Tuhan nami narah bangsa di Banua Gijang sudena ke keluarga pi ali Tuhan pasaton nami do tutangga muna bedai. Suak songonin nang ruas ni huriam na pida ima ade Chandra pardamian Simanjuntak dohot inang guru manurung ali Tuhan. Atong ali Tuhan di perpindahan na sida diinganan na baru saya iring-iring jala ramoti mana sida keluarga ali Tuhan. Do anak kona pada mana seragam ni parmaran ali Tuhan. Lemahi pason na manotongi di keluarga na sida. Suak songoni mali Tuhan nang di tahun ali Tuhan. Nang pestaw kami peringatan di hatu tubuh mi ali Tuhan. Didongani asin roham dohami ali Tuhan. Jala mardala doh dengan sudi akan diinganan nami on ali Tuhan. Dang adong hagut turun ali Tuhan. Tung mardami do dibain asin rohami ali Tuhan. Saluhu na hami ruas ni huriaw na li Tuhan. Tuhan di bata aman namin arah bangsa di Banua Gijang. Nang dia ka ujung taupen non ali Tuhan. Naing permingguan nami dia budariaw na li Tuhan. Nang diari marsugo pe. Saya ho mamadongani ruas ni huriaw na li Tuhan. Dia ka na pasat kami saya iring-iring jalara mo timali Tuhan. Lumumi ali Tuhan ditikaw na li Tuhan bonon nami don nang dia ka ruas ni huriam. Kalau tung ado ngali Tuhan dia kepergumulan habut ni roha. Sebelum dong di namar sahid ali Tuhan saya iring-iring jalara mau nasida ali Tuhan. Napia di bagas nabe saya lema hamalum ni sahid ali Tuhan. Lumumi ali Tuhan bulu tung adong na di rumah sakit na di bagasan parsahiton. Saya pamalum makasahid ni pamatang ni dongan nami namar sahid ali Tuhan ruas ni furiam ali Tuhan. Lumuwi man na berduka di bagasan tikyon ali Tuhan. Ima di keluarga inang gurusturus na nihabaluan ni amang putar-putar ali Tuhan na di sektor 5. Homa ali Tuhan namang ngibati keluargay. Mangaleo pangapulon di keluarga na ditinggalon ni amang putar-putar ali Tuhan. Asa tung atop tarapul keluarga ali Tuhan. Walau tungadong ka keluarga nanang mangibati amereng di permuding ni amang iyali Tuhan. Say lima ka haipason di keluarga na manopot di keluarga na berduka li Tuhan. Tuhan di bata manamin orang bangsa di Banua Gijang. Sude panggulmiton ningulo nami sa hupasa tami 70 na badai. Saya iring-iring jala ramoti ma akaruas ni huriam nadong di huria HKBP Sentosaon ni Tuhan. Tuhan di bata manamin ara bangsa di Banua Gijang. Perdosa na gudang dohami. Jumulo sisa madosa pangalasan nami Tuhan. Asa tamahami di julom Tuhan. Marhititian amu Tuhan Yesus jalo matang yang ngelil nami. Amin.
Maret de mahita, las papumuma peliata, pelian sadaan, dohot sadabe. Damene di bata na sumurung sian saluhu naroha.
Ima mangaramu hati-hati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Oras ma dihita saluhuna. Huriani Tuhata dihita manginang nagabe jamita di mingguta sadarion imasian buku nisi Jeremia bidu 30 sada ayat pitu sahatu ayat sia. Ujahaon madihita tapai utihut ma di bagasar rohata. Ay songonod dohata ni Jehovah. Marhisani roha mahamu marsura-sura mida si Jakob. Jala marolopolok mahamu mida ihutan nyaka bangso parbegu. Pangyar hamuma suaramuna mamuji-muji. Jala dok hamuma. Say palua ma ali Jehovah bangsom pasi-pasi ni Israel. Idama ikonau manogihon nasida siatano natukan utara. Jala au papunguhon nasida sianak kaujung ni tanoon. Rabdoho akan nama pitung. Doho napapang. Nagabe-gabean. Doho pangitubu di tonga-tonga nasida. Tungluhutan na bolod do nasida akan namulahi tuson. Rodo nasida tutuhuhu tumatangis. Dohok marhuraja. Au mamanugihon nasida tuak kabatangaik. Di dalan na hornop. Dang tagamon tarsulad di nasida disi. Ayaw gabi ama di Israel. Jala Efraim naggabi anak buha bajukku. Ima saha niturpuki. Hurian itu hatta dihita saluhu na amanginang nang songoni remaja na poso. Ia topik ni mingguta minggu dung Natal sadarion. Didok dodisi Jehovah partogi jalamual ni olop-olop. Gabe saha marupani pikiran niba. Dang leleng naik di tahun 2024 tong ma nagabe di patupa hita saluhu na mamilit nagabe partogi ni bangsot tong asadoho manang hita di siya manginang laho berpartisipasi nang dohot manang nyakon ulaw ni. Samardala doho denggan ima pesta demokrasi ni bangsota. Mamilit partogi pemimpin di tonga-tonga ni negara taon. Amanginang Jehovah do partogi jalamual ni olop-olop. Marhiti topik ni minggutai maswarahot tuhita saluhutna. Asa HP debatado nagabe partogi manang namanguluhon ganup lakata songonak kana porsea pemimpin. Beda do pemimpin, beda do pimpinan. Belum tentu pimpinan boy memimpin. Jala belum tentu pimpinan yang go na memimpin. Aido bahen mulai do partogi pemimpin manguluhon terlebih manatap lakata dalata tujuan nari ima di tahun 2024 ton. Asamarhite tangan ni debatana go huasoi di parmudu-mudu Tuhani hita di dalan nama cai maul sipata atu satta anggus yak kazul maul. Alay siyak kaporsiaon molo tarimang-rimangi ujuta dalan tabulus dalan na maulia manginang tadok ma ay buidu HP ta adopi.
Amang inangom maari na parpudi. Ima di tahun 2020 dihita. Mulu tarimang-rimangi sa sitong nga macay bahat akka nadenggan manang denggan basa ni Tuhani naung tajalo di ngulut taon. Baik itu pribadi lepas pribadi, baik di tonga-tonga ni keluarga. Banyak berkat yang sudah kita terima dari Tuhan. Mulu tarimang-rimangnya manginang macay godang. Hinadengkan, hinauli, nabinahin ni debata tuhita. Tungpe, sipata dang tasadari i. Ya hajol maun dihitaon, seringkali kita lebih canggih mengingat hal yang tidak baik yang kita terima. Martibakkon hinadengkan naung kodang nabinahin ni hala tuhita. Ido makana amang inang didok songon istilahi karena nila setitik rusak susu sebelanga. Nasalelengon tabo parsauram muna doak kadongam munai. Jalangadong ngagodang tajalo nading gasyad dongate. Alay buido ala sila maddohata. Gabi holani mana tapay ngotingot. Sehingga maparsauran. Sehingga canggih betul kita ini mengingat hal yang tidak baik. Jadi olo dorang sadar hita manginang. Molo tarimang-rimangi di bagasar rohatta. Saleleng tabulus tahun 2020 tuluon. Banyak sebenarnya berkat Tuhan yang kita terima. Terkadang sahiran tuari dopenian mardalak kita mangalaka di tahun 2020 tuluon. Alay dung sahat nuaeng bah nga akhir tahun kape. Natuari sahiran atau baru dope di Jebu. Jadi kadang kita tidak sadari itu. Nga liling sa sitong na tahun 2020 tulon na tadalani. Bahkan sogot tahun 2024 nama. Sepanjang tahun itu kita diingatkan Tuhan selalu menopang kehidupan kita. Boido sa tahun manipata manginang jupang las ni roha dihita. Jala pa jupang dopehita do aka keluarga nang aka pinoparta. Molo tarimang-rimangi boy dopehita hape mekkel sahat tutikyon. Terkadang molo binereng dongani mekkel pengamaol. Alaboha salpuma taon alayang gutang dang marna salpu atong ujung ngamol mamekkel. Ngabora mekkel. Terkadang molo binereng dong atay marhosa pengamaol. Ngase hosa-hosa. Alahita dang dopenya satu si. Jala molo boyo na pula satu si. Asa sudi na masa dihitaw na manginang asa taingo ma. Ala debatado manarihod doho manupahi ngolutta. Gabi hita sahat tolhas tutikyon. Makana sadar atau tidak sadar, Tuhan selalu menopang kehidupan kita penuh dengan hal yang tidak terpikirkan secara nalar manusia. Ay songonido pakilalaan ni sahalak tetapi manginang nama pitung. Ay pajupang imana doho dongan na napapang. Jadi maraliale do nasida. Amatta nama pitungon yang buta dengan temannya yang cacat napapang. Jadi sejojo na dua halakon na maralialeon pajupang. Jala disadatik ya manginang laoma
amatta nama pitungon. Lahu neng pajupang manopo dongan nai ali-ali nai ima amatta napappangi. Bohado tutu carana yang buta pergi menjumpai temannya. Alang ajo-jo nasidap lau tu bagas ni dongan nai, jadi dia sudah hafal jalan. Tu dia do dalan ni lahu tu bagas ni dongan nau napappangon. Jadi ariat borhak may mana. Tu jabu ni dongan nai. Ngahapa lamat tay. Idia do bodar, idia do jalan raya, idia do gadu-gadu. Tahu. Dung sa may jabu ya manginang, makatatay mana sidana dua. Amatta na mapitungon, dohot napappangi. Macay liling na sida na makatay dang terasa ngasahat tu jab pitu borngin. Alang nga borngin, Roma amatta na mapitungon. Lae, mula maaw ba? O ido, atong adorang sumurak ko lae, martangyang majohita. Mereka berdoa. Jadi molo pesongoni keadaan na anggo halakon parto di huriado. Jadi orang yang selalu mengandalkan Tuhan. Saya mamartangyang amanginang, dido amatta napapangomma nio setter buam modda jala pakai maidalan ay ngagula pare inamatta napapangot tudungan na nama pitungi. Jadi herat dunian amatta nama pitungi ya lusima ay ho niyan na mga leseng yaw doho. Bila ba na diyaw settero, ay ngagulap sudi hubereng. Alay di do amat tanapa pangima, pakke ma, riko do yan no diho. Inna. Molo tamayak ko na manginang memang, ayaha maguna ni center, tuhalak na buta. Apalagi molo na ngipakyon na lahumardalan, tak ada gunanya. Alay si margo kuramat tanapa pangi, pakke ma riko do yan no diho. Alang ngabor nginari ninna. Dang tarjuanay jalo amat tayma nama pitungi. Alay hu may pagalak. Jadi sinin ni mana mabuti setteray. Hu may nama mardalan mula tu jabuna. Sa inin nabuti. Asorong gunana. Pokok na inin na may best setterong. Jadi pas lama laho mamulus jalan raya ay saya dong ko mobil marlewatan isi ngaborngim muse neng mamulus jalan raya maamat na mapitungo na manginang jadi siyan na daw neng Roma truck na balga tupa ngantuk supir nay sautik ngantuk. Alay buydo, amat tasupir na mabuan traki, sadar topu, ala adong cahaya ho na to si malolonga. Siyan setter niya mata na mapitungi. Ay tujulo do iba ni mana buti, dang tutanoin na buti. Gabe sadar may mana, dia tahu ada orang di depannya, gabe so may mana. Ujungnya selamat maamat nama pitungi, selamat tong amat nama buan teraki, sian parmaraan. Amanginang, ima salah satu contoh padonganion ni debata di hita. Banyak cara Tuhan untuk menolong umatnya. Jala jojo do di luar pikirat tasadir. Songo namat nama pitungi. Ay ngay do imana na mga liseng yaw do hoin. Dang masuk akal nih. Memang center tidak berguna bagi orang buta. HPI madalan ni Tuhani center na takilengi. Laho manolong imana siap parmaraan. Mungkin molo tarimang-rimangin na sa tao bolonon.
nganeng tabulus tahun 2024. Banyak juga yang merasakan pertolongan Tuhan yang demikian. Dan sadar kita. Jaladang taboto. Terkadang amang inang, nama beju rohatai, gabeido HP nama ngurupi kita. Yang menolong kita. Nama bain malas samu, malas dosa sitong nahamu, o maddohoti akka ulaw ni. Alay di siroha mutusi, ada sesuatu hal yang kita jumpai. Yang tidak terpikirkan oleh hati dan pikiran kita. Jadi pangurupion ni Tuhan ni, jok-jok nasi songone. Om masada siti opat na amang inang, jala om masada nabu ipahot torrohata. Ay debatado partogi di hita. Biarkanlah Tuhan memimpin kita terlebih. Memandang tahun baru yang akan kita jalani. Yang akan kita lewati beberapa jam lagi. Amin. Jadi kosong ini dotong. Napahot torroha. Ragap borana sinakapan ni rohamuna. Di tahun 2024. Alay palowas matuhani. Nagabe partogi, manugunugu, disudiak kanata sakkapi. Lausido amang inang suara ni debata di turpukon, marhiti si Jeremia. Ay pasi-pasi ni Israel, iko papunguon ni debata, siya tukan utara. Dohot siyan ujung ni tanoon, mulak muse tu Jerusalem. Meledok pasi-pasi, berarti sisa-sisa. Bekas penjajahan maun, marserak maun. Ala bahasa marserak, ala ngay jajah na ujui. Hinorhon ni bangso Israel na tarbuang. Memang gabe torob dosyan nasida, marserak tuluak na asing. Alay rodo de bata papunguhon nasida muse. Agar mereka kembali ke tanah nenek moyangnya, yaitu Yerusalem. Bahkan dipatudu si Jeremia do. Sadana papostor rohani bangsa Israeli. Tuhan akan menjaga setiap langkah umat Israel supaya tidak tergelincir ketika mereka berjalan. Dan Tuhan akan memuaskan dahaga mereka agar mereka tidak haus. Idok diturpuko dalan na hornop ninna. Di pahornop debata dalan ni nasida. Mulo tarimang-rimangnya kasih songonom maniad dalan na tabulus. Ujumar dalak kita diak kadalan na tadalan ni. Unang manyana dong luwang. Unang manyana dong dalan na sega. So tung gabisegan no muse kendaraan natapakke. Ima pangidoan. Mulubuhin niya mulus masudi dalan na tabulusi. Ay do bahe na uju di Sendawar manginang di Melak Kutai Barat. Di mulodong maurusan ni Huria isarana tu Samarinda manang adong urusan tu distrik. Ay pitor marpikir opat taliaw nalahu madohoti ulaw ni. Buasa, alay kubulusum madalan na maol. Soholasada lubang idalani. Go lubang. Si patajol may buy makail di dalani. Ay molo nitong sa sitong nga, molo dinggad do dalani, unang medyo yaspal. Jalan rata alay markerikil ma. Buru sa sitong nga, anggusyan Samarinda, Tumalak, Maronom Jom. Alay ala dalan nago lubang ko nasiga, buhi 110 jom, buhi 110 sada jom. Jimar pikir pitu heli ba nang rotu balik papan dotu Samarindaon. Ido makana mo lorong tukar mimbar resort, ujui tolu 1 nga taon mau melak dakyaw marzamite so mulo tukar mimbar resort.
Amar pikir pitu hali baru tu son. Ala nirwani dalani. Pangidoan niat dalan nata dalani bagak-bagak mulus-mulus. Alai marepok nak. Jojo tajuk pangidalan akadalan nasiga. Asa bangso Israeli pia manginang unang manialilu nasida muse. Ujumar dalan. Gabe Roma Tuhani hupahorno pedalam muna. Lahumulak tutano Jerusalem. Asa unang tarsilat ditamu ninna Tuhani. Dipatuduhod dalani dalan nahornop lahu sibulusonna. Asa unang tarsilat di nasida. Tuhan menunjukkan jalan bagi umatnya. Umanang haposatta manginang. Lahu manatap tahun na baru naneng tabuluson. Debata patuduhod dalan. Terlebih dalan na dumenggan tuhita. Asa tulus saluhut lakatay. Ujumar dalak kita saliling ngulut taon. Molo pesay marsak kamu amang abago tahe buha bazuk ko amang tolong mazo amang buhay nang tolong mazo tangyak ko buha bazuki tang marna sohot. Say nahamuy nang tuak kadungam muna nang tuak kapadita manang tuak kasituay. Alayom manapapos sorroha. Di batama patuduhod dalan na duminggan tuak kaya nakotay. Manang sungod dia pesakka niaka keluarga ta. Amang nga 7 taon mangangguran aku. Buhana maon. Tangyak ko mazomang. Om maalus nagabe pahoton haporsyaon. Di batama na patuduhon dalan na dumenggan tuaka goparatay. Alania manginang biarlah Tuhan yang memimpin langkah kita. Biarlah Tuhan yang menjadi pemimpin menunjuk jalan arah hidup kita. Sada persoalan nobalga nama bahin bangsa Israel terbuang jalamadabu tu dosa manginang aladang dihuton nasida dalan na pinatuduhon ni debata tu nasida. Mereka ambil jalan sendiri dengan percaya kepada dewa-dewa Mesir. Ay mulu makatai na toras tu enak konna amang tutum malomo minna. Anggo sa sitong nangabura lapatan nyo. Mungkin ra nasotardo ha tapi yung. Nga sa telepon katulang nga. Nga telepon kopung nga. Dojo oma bapa tupahopumi. Nga maol doho no kata tu si. Itelepon ma ito na doko jo ito tu beremi. Ay tung mol do ajaran. Ujung nga dang saha dang saha hatay dang tarjalorohana romana torasna. Oke mamang dah tutumalo mo minna. Di manutullomo omma sada persoalan nya kana tua-tua. Molo maradopon ya nakonna. Songonido bangsa Israel itu tullomona. Ketika mereka terjepit tu isro mangalu-alu. Tu bangsa Mesir hati hai. Ay masa ujui marporang. Ay ngahapit boha mga tarhapit. Jol mana tarhapit sipata hilang pola pikir yang jernih. Mangalu-alu ma tu bangsa Mesir. Bangsa na somanada di bata. Bahkan orang Israel ketika itu jadi mengikut dewa-dewa yang disembah di Mesir. Mangamuk matuhattay. Aladang dihuton na sida dalan ni Tuhani. Tumagod do Israelo borhat. Mangalualu tu Mesir martibakot tu di bata. Ido bahen tarimas Tuhani. Gabe diuhum ma bangso Israeli tuha buangan. Alai turpuhon baga-baga haluaw may. Asahi tapi amanginang ulo do si songonon. Songon hala Israelong.
Gabe tartuk-tuk kita di dalam natabulusi ala hurang pos rohatta. Jalamuse nama baik jolma jok tartuk-tuk. Banyak orang jatuh bukan karena batu yang besar, tetapi karena kerikil-kerikil yang kecil. Sipata manginang dang ala hinabalgani persoalani nama baik kita tartuk-tuk. Alayolo do hal-hal kecil. Naum meti mabaik kita madabu. Ahama contoh nah gijangi roha. Mabaik jolmai tartuk-tuk. Ahamu si contoh nah lahat ini roha. Jabe madabu tu dosa. Ahamu se contohna dendam berkarat. Hal-hal kecil doi. Persoalan roha doi. Ale buido alani iga bedang marsi jalangak kitaong. Alanga dendam. Sahat tu namate amang dang ulo majalangi. Bah, ngirinin na roha. Hal-hal kecil dunia tetapi membuat orang jatuh. Pergabus hal kecil doi budoi mabag kita madab tu dosa. Parmuruk dohot hisap pisak ni daging. Akka hal-hal kecil do na manginang alay jojot do mabay madab jolmai tu hadu saung. Alani tadalani ma dalan ni debata jalatabaem maiba nagabe partugita. Asa tung talup roha doho hapor sotai. Madalani ngulu na pinasahat ni Tuhani salelik kita di paloas ibana dope di hasyanganon. Amen martang yang mahita. Hatam paingat to kami ale Tuhan. Odo partogi jala mual ni olop-olop. Asahoma tutu nagabe partogi di ngulu nami. Songon na binahemmu tu bangso Israel di pahorno podalan sidalanan na. Asa nang tarsulad di nasida. Asa unang lilu nasida itong adalan. Jala dilehoko si inumon tu nasida. Asa unang mauas nasida. Jala di papunguho nasida. Syatukan utara sahat tu ujung ni tanoon. Mula muse tu tano na pinarbagabagam imat tu Jerusalem. Macay takas sape balga ni holong ay hodo partogi dito nga to nga ni bangsomi. Songoni manang haporsyon nami marado puko ali Tuhan. Terlubi dinamanatap tahun 2024 na piga-piga jom naik ko buluson nami. Asi marohamale Tuhan. O manamanugunugu hami. Batudu dalan na dumenggan laho si dalanon nami. Jala pahok ma roha doho haporsyon nami. Ay hodo debata nami. Jala hodo mual ni ganup akka olop-olop. Asa napajupak kon las ni roha. Dito nga ni ngulu namion. Muli hati madihuwali Tuhan. Say pasu-pasu mahami sa luho na. Ala ni Jesus Kristus martangnya kami tuho. Amen. Mared de mahita. Amo sudi
Ale debata amanami na di banua ginjang. Modo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Doho nasaw libasa na malutus. Upasa tami masyan na nilehom mi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasyak kami pilihanon pati bulhon harajaunmu. Ditonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua ginjang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomuni roham di banua tongon songon na di banua ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Pelua mahami sian pangako. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutod di munabe. Selamat hari Minggu Madita.